Hello, friends, lok, bekkunor pattur tur gojangor ar ekko nuo video-t. Ikkine mui agonge olode Dhaka Bissobidyaloy Fula Road-ot, office-ot nigillung, office-ot jangor, te office-ot ekkena bennedi free agong, senotte hotte ekka rod pugang, ar se bidire hoyekkan hoda hongor. Balok din olo hono music video-r reaction no ejer ba hono explanation video no ejer. Karonan olode ami hodok ar, iye, hi hoide music, Changma music video-no ugure roasting ar explanation ba review dibong ai. Karon olode ama Changma jador hoibo ba music video release o nai. Te jiun release on siuno ami roasting guri guri roje roje ekkore tarare melomaj guri to ekkene nuo gurine music video banebar tarar ar sahonyo hulai. Te jai hok, asole siyen mo pokkottun mui hom be siyan olode mui je video-un gorong, mui olode siyen explanation gorong, gomani gom hong, mui harabore harap hong. Ar olode jehetu amar jador moddhe ekkan scene thai siyot, bekkune goda worldwide bekkune se music video ringi san. Te senotte bilinei mui sange olode sigun jahate worldwide ekkan class, standard class maintain gori para, mui se hure mor hodani tai. Te jai hok, ecche mui je video bot je hodani hobar sang, siyan olode ama Changma music video unor hoyekko hobe iyate music video jara goron, baire shooting jara goron ba nanan babotte dance gurinei iye goron. Te tarar olode hoyekkani bishoy olode hubi iye mottun gom no lage, gom no lage mane ekkana iyot olode haja thai de ai uju hoda, te siyani sade gom no lage, judiyo jara banan tara ekka porishrom do thai haje. Te ikkine hoda olode jara banan, te tara ugure ek hoyekkan hoda, ar olode jara banei no paron ba iccha age taratteyo hiju hoda mui iyot. Siyan olode poilledi hombe olode hoyekko gaan agon, je gaanun olode ar sunibar gaan, bana olode hande hi hoide sokkun bondo gurinei, sok hadinei suni thele se gaanun sunode suk. Ar hoyekko gaan olode sade suk, jen olode dance gaan hoyekko agon, sigun olode dance ani sade suk, obinoy gotte suk. Tobe ekkan hoda hi, je gaanun, je sur, hodani dol, se gaanun sunode suk, iya, se gaanun sunode suk, ar olode se gaanuno ugure han padi suni teleyo suk, se gaanuno ugure music video banele siuno dol on. Te siuno sade suk on. Ta hoyekko gaan olode hubi raw uju uju oi, jiun olode gaanor, hi hobo, gaanor je quality age, se quality an pa no jai. Te senotte bilinei jara dol dol gaan gebar icche age, hobor pang ama Changma jador bohut ikkine olode nuo tomba icchon, nuo gabujje puo agon, nuo, hi hoide, nuo nuo gurinei singer udodon, je singer unor olode jodo bode gurinei tara quality age. Te ikkine hodagan olode salen, ami hi gottong? Ba jara hi guribak, jara nuo nuo singer etton, tara hi guribak? Te taratte ekkan simple olode, simple hoda olode mor. Jara music video bana, hi hoide, baire dol dol jagat, hi hoide, nach gan guribar loi ba hi shooting guribar loi mor mote dorkar nei. Ekkan ham olode guri pare, siyan olode poille ei video ringi so, nangan monot nei kine, jehetu mui iyot baire agong. Sohani Mukherjee re official mone hoi se YouTube channel age, te olode bibhinno popular ganun te cover gore, he, se popular te cover gore, te se cover ganun te olode gai gai studio-t gai, je ganun olode han padi suni teleyo suk, ar olode je ekka baire shooting guribo, se ganun sunedeyo suk. Te hitte bilinei suk, sigun olode dol de ganun. Sorry, te dol de senotte olode bekkani suk sade. Te tar olode studio-t olode beshirbhag tar olode studio-t record gocche. Te jara mottun mor hoda olode tumi jara gaan dol dol gebatte mone hoi, shooting guribar tomattun judi sahoje no hulai ba sedokken hono arthik iye thai, issue thai salen tumi olode idikken gurinei ta iyebot follow guri paro. Ar olode Nochiketar ekko gaan nuo release oye, tumi ringi so, ei gaan nuo mui tomare degem, mui kine olode iyot dege no paror, mui edit gotte tomare di dim. Siyen olode Nochiketar je ei gaanno tumi ringi so, iyot olode ekkore hi bej guri dol dol jagat gojje nai, ta picchedi background an ringi sele buji pare. Any time, anywhere tumi ei music video banei paro, orthat mui silpi, mui banei parong. Ba harore jodi dol ekko manuj thai, obhineta thai, ba hiyo jodi tar iyar monor moto manuj thai, tare dinei iyot shooting an gora jai, hoito vocal lo poredi background ot di paro, he. Te sejendi mui je hodan hom, siyan olode ei je Tui Ele Por Pagor, ei gaanno tumi ringi so, tara hintu eto je jakjomokpunno, eto qualityful video, eto qualityful hi hoide, ei je camera dinei shooting gojjon siyan noi hintu. Ei gano tumi ring so homba dol oye, jiyen sunode suk, siyen hodani dol oye. Salen ganno hodani jiyen dol obo, te siyen jodi suk oi, iya surboyo dol oi, salen suk se ganun olode hamakkai hit obak. Te siyot olode tor hono je baire jeinei to shooting gora puribo, music video gurinei dance gora puribo, manuj ek jak manuj, ek jak manuj jeinei, siyan dorkar nei. Te uju uju hodan olode mor ikke iyot. Tumi jara nunotomo gaan gebar mone hoi, dol dol gaan banenei, dol dol sur dinei, ekkana bassai gurinei, thik studio-t tumi music video banei paro. Te aja gorong, mor ei sigon sagon buddigan hamot lage pari, hamot lage pariba. Te jai hok, ikkine je, ar hi hobo, manjore buddi dede bile soj, muiyo balokkani murubbi hoda holung, buddijibi hoda holung, jodio madat giluk nei hono hissu. Te ei je idur porjonto hobar sangotte ai. Te ar no, lamba no gorong ar video bo. Te dega obo nuo hono ekko video-t, se doge bekkune gom thakko. Ar jodi mo channel-ot nuo ole ebo song subscribe guri no thole hamakkai like, share ar subscribe gurinei loge somar diyo. Te dega obo nuo hono ekko video-t, se doge bekkune gom thakko, bekkunore ju ju.